hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux yiem wuom-mueic haih maaih orn-lorqc duqv nyei. Yiem wuom-mueic naaiv haih maaih orn-lorqc duqv nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu nor, mv gunv mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, fai mbuo yiem kouv nyei baengc zingh, fai kouv nyei qangx, fai ndortv naanc nyei qangx, fai doh naanc nyei qangx, mv baac mbuo corc se haih maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo maaih orn-lorqc. Maaih ziex nzunc mbuo mangc jienv, mbuo gorngv, jauv jomc mi'aqv, mbuo maiv za'eix aqv. Mbuo laaic gorngv nzengc mi'aqv. Mbuo gengh kouv dingc aqv, maiv dauh tengx duqv mbuo. Daux gaux yaac mv haiz Tin-Hungh dau mbuo, daux gaux mv haiz Tin-Hungh dau mbuo oc. Mv baac ei Ziouv nyei za'eix setv mueiz biux mengh cuotv daaih buatc nduov nyei orn-lorqc nyei jauv. Gorngv nyutc zeiv hnangv ih zanc mbenc nyaam oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, butv baengc kouv nyei, mv baac ih hnoi Tin-Hungh bun ninh aengx maaih dieh seix nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, aamen. Jiex daaih mbuo yaac buatc nyei oc, gauv wuonh yaac fih hnangv nyei, buangh zuqc baengc mbuo buatc kouv gorx, mbuo haiz mouc ndau kaux aqv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei qaqv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic nyei Tin-Hungh, dongh peix fuc haic nyei Tin-Hungh, dongh wuov kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh, tengx ninh mbuo i dauh aengx maaih dieh seix nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbaaix buoz zingh Tin-Hungh, aamen. Cuotv liuz naaic oc, mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic nyei, mbuo zungv saauv mv nzengc. Hnangv yie gorngv jiex nor, nzunc baav yie zungv horpc zuqc daic mi'aqv nyei. Yie sienx gorngv Tin-Hungh naaic borqv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic bun siouc nyuonh mbuo. Se gorngv ninh buatc haaix dauh mienh naaic horpc zuqc ziangh duqv mbu'ziex hnyangx naaic, Tin-Hungh bun naaic dauh mienh ei jienv ninh za'eix ziangh taux wuov norm hnyangx. Liuz mv baac mbuo baamh mienh buangh zuqc kouv, buangh zuqc baengc zingh nor, mbuo nzauh deix nyei hnangv, weic zuqc mbuo mangc mv buatc njang hnoi nyei sic, mbuo haih mouc ndau kaux. Mv baac yie oix mbuox jiu-baang hiuv, maiv gunv mbuo njien-youh fai kouv, bungx hnyouv Tin-Hungh oc, kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih lingc tengx duqv mbuo. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux. Liuz hnangv naaic, Tin-Hungh haih tiuv mbuo nyei wuom-mueic daaih benx njien-youh fai orn-lorqc duqv nyei. Aamen. Mbuo jangx longx oc. Yiem Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo jiu-baang liemh yie ganh maaih ziex nzunc yie mbuo wuom-mueic liouc njiec, za'gengh maiv dorngx kaux, za'gengh nzauh haic. Mv baac Tin-Hungh za'gengh laengz nyei waac biux mengh cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Tin-Hungh gorngv meih laengz tengx yie mbuo jaiv nzauh. Za'gengh zien nyei, ih hnoi Tin-Hungh tengx yie mbuo mouz dauh mienh duqv Tin-Hungh tengx yie mbuo jaiv nzauh. Yiem ziex norm guoqv, ziex norm deic-bung, buangh zuqc siouc kouv naanc zingh ziex nyungc, Tin-Hungh liuc leiz yie mbuo maengc. Tin-Hungh tiuv yie mbuo youh nzauh daaih benx njien-youh. Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo tov Tin-Hungh porv nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc taux yie mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo yietc zungv maaih sienx fim weic gan longx Tin-Hungh, weic sienx longx Tin-Hungh, weic haih jiez gorn fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux doqc Ging-Sou dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz, Yesu jiez gorn zunh doz. Yesu ginv duqv ninh nyei sai-gorx daaih. Liuz Yesu dorh jienv ninh nyei sai-gorx zunh jienv kuv fienx mingh. Maaih mienh camv haic. Maaih mienh camv haic daaih gan Yesu, oix muangx Yesu zunh nyei kuv fienx, oix muangx Yesu gorngv nyei waac. Benx yietc dauh gorngv waac mbiaangc haic nyei Yesu oc. Benx yietc dauh gorngv waac maaih lingc maaih hatc maaz haic Yesu. Haaix dauh yaac oix muangx ninh. Maaih norm hnoi nor, Yesu nyei sai-gorx gan jienv Yesu mingh. Maaih mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh, mingh taux Gaa^li^li Koiv-Nzou Hlen, yiem dong bung maengx. Wuov maengx zorng-aiv, Yesu faaux wuov mingh heuc ninh sai-gorx mbuo zueiz njiec. Ninh ziouc yiem wuov zunh doz bun ninh nyei sai-gorx mbuo, bun yietc zungv gan ninh nyei mienh muangx. Yesu mbuox ninh mbuo wuov deix yietc zungv mienh camv dongh gan ninh wuov deix, ninh gorngv, Meih mbuo daaih gan yie nor, meih mbuo haih maaih njien-youh. Meih mbuo daaih gan yie nor, meih mbuo haih maaih orn-lorqc. Mv norm orn-lorqc, mv norm njien-youh mv zeiz gorngv taux butv zoih butv zieqv, mv zeiz gorngv taux mv butv baengc, mv zeiz gorngv taux mv zuqc daic. Mv norm njien-youh, mv norm orn-lorqc se gorngv taux dongh wuov yiem hnyouv nyei njien-youh, yiem ziangh maengc nyei njien-youh, mv gunv butv zoih fai jomc. Ih hnoi yie maaih wuov nqaauh, yie maaih nqaauh liuz nyei yie jauv yaac maaih wuov, mbuo gorngv wuov protein camv haic, liuz zoux bun nyei sin zaangc mv kuh yiem. Yie maaih ziex nyungc, maaih nziaamv-gaam nziaamv-hlaang, maaih nqaauh, maaih ziex nyungc, zanc gorngv daaih camv nyei, camv nyungc nyei, nyanc ndie camv nyei. Mv baac yie a'hnoi yie funx mingh funx daaih, yie maiv haih nzauh, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic bun yie longx nor, ninh zungv oix longx daaih. Se gorngv yie ziangh jienv yie mun yaac mv haih fungc zoux. Mv baac yie sienx gorngv maaih norm hnoi naaic yie biaux ndutv mv deix baengc zingh. Mv deix baengc zingh naaiv se benx hnoi baav, benx caamx baav, yiem dangh baav hnangv, mv zeiz yietc liuz yiem. Maaih norm hnoi Yesu tengx yie biaux ndutv mv deix baengc zingh se duqv mingh tin-dorngh nyei hnoi oc. Liuz zoux bun yie mv haiz nzauh oc. Horpc zuqc nyanc ndie nyanc ndie, horpc zuqc lorz ndie lorz ndie, mv baac mv zoux bun yie gorngv yie nzauh haic fai nor yie mv haiz nzauh. Yie mingh gomv biauv, mingh zoux wuov zoux naaiv, horpc zuqc zoux nyei zoux oc, yie mv haiz nzauh. Liuz hnangv naaic, Yesu gorngv mbuox ninh nyei mienh dongh oix gan ninh wuov deix, Yie maaih hietc nyungc njien-youh bun meih mbuo. Yie maaih hietc nyungc baengh orn ih hnoi oix bun meih mbuo. Nor ih hnoi dorh daaih taan bun jiu-baang oc. Gan Yesu nyei mienh oix maaih Tin-Hungh nyei qaqv, nzie fai goux fai mangc fai baav. Yesu zoux mbuo nyei torngv-baaih, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv oc. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei domh qaqv dorh jienv mbuo hnoi-hnoi oc. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu buatc mienh ndongc naaic camv, ninh ziouc faaux norm mbong mingh zueiz jienv. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac daaih yiem zunv. Yesu ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv, se Yesu gorngv, da'3 yiemc, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Da'yietv norm fuqv se ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, naaiv benx yietc norm blessing, benx yietc norm fuqv yiem taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mbuo daaih sienx Yesu, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc yaac benx yietc nyungc fuqv dongh jaaix jiex yiem naaiv seix zaangc, maiv maaih dauh bun mbuo, Tin-Hungh ganh haih bun mbuo hnangv. Mienh haih bun domh zingh nyeic mbuo, mienh lorz duqv nyanc hopv daaih bun mbuo, hnangv ih hnoi mienh mbuo bun ziex nyungc yie oc. Naaiv benx longx haic nyei, mv baac gauh longx jiex wuov nyungc mbuo mv haih bun haaix dauh. Mbuo yaac mv haih zoux mv duqv se yietc liuz nyei maengc. Mv baac Yesu gorngv, meih mbuo daaih gan yie nor, meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo daaih sienx yie nor, meih mbuo duqv mingh tin-dorngh. Liuz hnangv naaic Tin-Hungh laengz gunv jienv mbuo, laengz goux jienv mbuo. Tin-Hungh mv guangc mbuo benx guh hanh dorn fai guh hanh sieqv. Dongh wuov ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic zuqc ganh hiuv duqv mbuo ganh tengx duqv mbuo ganh. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh henv haic zuov jienv tengx mbuo. O, ih hnoi yie gengh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Yie gengh mau haic, yie gengh maiv qaqv, yie gengh butv baengc, yie gengh haiz maiv za'eix aqv. Naaiv yie yietv jangx, o, maaih Tin-Hungh nyei, haa^le^lu^yaa, yie ziouc daux gaux lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc maanc-maanc bun za'eix yie. Tin-Hungh ziouc maanc-maanc zorc nyei baengc. Tin-Hungh ziouc maanc-maanc tiex jaiv nyei you-nzauh. Yie ziouc haih henv jiez sin daaih. Liuz hnangv naaic Tin-Hungh laengz jienv waac bun mbuo maaih fuqv se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix. Yie sienx gorngv dauh dauh yiem naaiv naaiv mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh, aamen. Maiv maaih haaix dauh maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh, mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz pou-tong nyei Ziouv, mv baac dongh wuov maaih lingc, dongh wuov maaih qaqv, dongh wuov zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic, dongh naaic dauh naaic zoux mbuo nyei Ziouv. Dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, mbuo duqv mv dauh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic. Mbuo duqv mv nyungc fuqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc dauh Ziouv se Tin-Hungh. Loz-hnoi mienv zoux mbuo nyei ziouv. Ih hnoi mbuo duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Loz-hnoi mienv hoic mbuo nyei maengc, ih hnoi Ziouv ceix fuqv mbuo nyei maengc. Aamen. Mbaix buoz oc, haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Aamen nyei oc. Yiem Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Za'gengh zien nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo buangh ziex nyungc nyei heiv sic, ziex nyungc nyei baengc zingh. Mbuo gorngv mv zien, ih zanc saauv nor yie haih mangc jienv mbuo saauv nyei, mv baac yie mv saauv oc. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc youh nzauh kouv gau oc, hnamv mv cuotv hnangv haaix nor zoux. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo manc-manc jaiv mbuo nyei nzauh. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo sortv mbuo wuom-mueic. Mienh muoz, mbuo nyei wuom-mueic naaic yiem ga'nyiec nqox tengx sortv, auv tengx sortv. Mv baac se gorngv wuom-mueic naaic liouc njiec, hnyouv mv maaih haaix dauh sortv duqv. Mv baac Yesu tengx mbuo sortv duqv. Aamen. Yesu haih tengx mbuo, weic zuqc Yesu naaic benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Ninh haih bieqc taux mbuo mbu'nziuh gorn, bieqc taux mbuo nyei hnyouv ndo ndo nyei dorngx, tengx mbuo sortv mbuo wuom-mueic. Dongh mbuo nzauh nyei jauv ninh tengx mbuo zorqv guangc mingh. Hnangv yie gorngv jiex nor, nyei sieqv dorn zinh ndaangc loz-hnoi ninh gorngv ninh la'kuotv naaic mbaapv zietc nyei, hnamv yaac hnamv tong, haaix jangx mbuo ndunh ga'naaiv hnangv, yietc ndunh ga'naaiv yiem jienv ninh la'kuotv gu'nyuoz. Liuz mv baac ih zanc ninh gorngv mv haiz mi'aqv, weic zuqc Yesu tengx ninh zorqv guangc deix youh nzauh mi'aqv. Liuz ninh hnyouv ziouc fong daaih. Aamen. Hnangv ni, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz hnangv naaic, Tin-Hungh laengz jienv tengx Yesu mienh jaiv ninh mbuo nyei youh nzauh. Jangx jienv oc mienh muoz, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, mv gunv mbuo ndongc haaix kouv, mv gunv mbuo hnangv haaix nor, mbuo jouh Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh, zorqv mbuo youh nzauh tiuv daaih benx njien-youh. Mienh muoz, dongh nqa'haav laai norm youh nzauh mienh muoz hiuv nyei fai? Dongh mbuo daic nyei ziangh hoc za'gengh nzauh dingc aqv. Mv baac Tin-Hungh tiuv naaiv norm youh nzauh daaih, bun ninh, bun daic wuov dauh mienh duqv njien-youh. Mbuo sienx Yesu mienh, ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv maiv haaix dauh oix daic zeiz hnangv. Mv baac se gorngv taux mbuo daic nyei hnoi, mbuo haih nzauh mbuo nyei hmuangv doic nyei. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh bun meih duqv mingh wuov njang-laangc nyei guoqv, tin-dorngh yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx, dongh wuov longc jiem zoux daaih njiec njeiv nyei dorngx, dongh njien-youh haic nyei dorngx, se tin-dorngh, mienh muoz. Tin-Hungh dorh mbuo yiem naaiv baamh gen zuiz buangv nzengc nyei dorngx suiv mingh yiem wuov tin-dorngh ni. Naaic jaiv mbuo youh nzauh. Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh yietc liuz mv maaih nzauh, yietc liuz mv maaih daic, yietc liuz mv maaih nyiemv, yietc liuz mv maaih mun. Dongh naaic nzunc aqv, tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh nqa'haav laai wuov nzunc. Tin-Hungh tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh nqa'haav laai wuov nzunc. Ih hnoi naaiv mbuo buangh zuqc kouv, Tin-Hungh tengx mbuo jaiv liuz mbuo aengx haih buangh nyei zeiz hnangv. Buangh zuqc kouv mbuo daux gaux ninh tengx mbuo jaiv, buangh zuqc kouv mbuo daux gaux ninh tengx mbuo jaiv. Mv baac mbuo daaih zuqc nor buangh jienv mingh, buangh jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh naaic gan jienv mbuo, Tin-Hungh tengx jienv mbuo mingh taux mbuo dangx qiex. Liuz dongh dangx qiex wuov hnoi, Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nzengc mbuo nyei youh nzauh mi'aqv. Yiem tin-dorngh mv zuqc maaih youh nzauh aqv.